Salom, horas marihita saluhutna. Di hamuak kadamang dohok dainang, manang di dia pihamu maringanan, tangyang nami, toktong mahamu di bagasan hahipason, dohot pangaramotion ni Tuhata Jesus Kristus. Adorakso taparadi hata ni Tuhata, jumulu mahita martangyang. Asini roha madihamu dohok dame siat debata mata, dohot sian anak na Tuhan Jesus Kristus Tuhatai. Amen. Hatan itu hata na gabe jamita di partangya ngata na laos epistel di minggu judika tu minggu tanggal 22 Maret 2026. Ima hatan itu hata na tersurat di Rom bidu walu ayat onom rodi ayat 10 sada jala topik ni minggu disi di bata mangalehot to di hanguluan Tuhan memberi napas kehidupan. Hujah madi hita tapai hutiuk madi bagasan rohat tabe sonoma di dok hatan itu hata. Ai hamatiad do harohaun ni daging alai hanguluan jala hadamiodo anggo harohaun ni todi. Hamusuodo pak debatado harohaun ni daging dang olo uduhi di pati ni debata. Ai dang tarbaheca. Alai dang tarhalomohod debata akapar roha daging. Alayang gohamu dangbe di bagasa dagingi di bagasa tod di do molo tung tutu tod dini debata maringana di bagasan hamu. Alai molo soto dini Kristus di jolma dang Kristus napuna ibana. Alai molo Kristus di bagasa kamu mangulu do tod di alani hati goran nang pemate pamatang alani dosai. Alai molo maringat di bagasan hamu tod dini nama nungguli Jesus yang namate sadok panguluan ni ibana naung manungguli Kristus Jesusi ma nang pamatang muna namate hinorhon ni tod dina na mangengane hamu. Ima hatan itu hata. Di hamuak kadongan sahapor siaon sian pajahota di turpuk jami taon manang di epistel tu minggu judikaon gabe jupa kita ma pangatusion na macai arga siani ima pabua na adong do hape dua hagiot na say toktong marporang manang masih taitan tarik menarik manang saling mempengaruhi di bagasan ngulu ni sasahalaki manang di bagasan ngulu taon. Dia mana dua hagiot manang dua keinginan na nidok nai tentu na parjulu ima hagio ni daging manang keinginan daging na padua hon ima hagio ni todi keinginan roh na dua hagio tu mana saya toktong naik rohani jolmai. Jadi molo adok pe aka hagio na asing aka mang do tamuinang hira masuk tu na dua horongon namai ima jurupani secara bagian besar natadok. Arong do pihak hagio na asing alai hira molo dikelompokkan ibana anon tu hagio na dua on namai. Hagio ni daging, keinginan daging, manang hagio ni todi, manang keinginan roh. Suku-sukutan waeng na dia do gumugo na duai. Manang hagio dia ma na lebih berkuasa di bagasan nguluta. Sasitong na akamang dohot tamuin na nami, boy dohonon sama-sama kuat do. Tergatuk tujol may do nuaing. Molo dipaluas hagiuk ni daging na mangguhi nguluna, ba hagiuk ni daging ima na berkuasa. Alay molo dipaluas do hagiuk ni todi mangula di bagasan nguluna, ba todi ima na mangguhi rohana dohot nguluna. Tergantung ate. Jadi ba saguru tujol maima imana naing dohonon narupani molo dipaluas do todi mangula mangguhi rohana ba sai perbuini todi do non hataridaan ni alai sebalikna molo hagiuk ni daging do na mangguhi rohana bato tu aka parulau ni daging ima aka hagiuk ni daging ima anon na tarida. Di rompi tu ayat 10 sia adorak soturpuk taon sono do dido apostel Paulus. Aida da huula na dinggan
na pinarhagiot ni rohaku. Narwai nasohu halomohon ido huula. Sebab bukan apa yang aku kehendaki, yaitu yang baik yang aku perbuat, melainkan apa yang tidak aku kehendaki, yaitu yang jahat yang aku perbuat. Jadi tabereng naduai marporang tai masih taitan tarik menarik di bagasan nguluni apostel Paulus. Hita bejo do soni kan. Anggo di pabangatta akan nadinggan do tadok. Saya naing nadinggani do rupani taula. Alai ala ni gugu ni hagiu ni dagingon gabe asing di pabahenan di parulahon. Molo bahasa na sederhana rupani boy marasa onod dohonon asing di pamangan, asing di lapangan. Asing di pamangan, asing di lapangan. Anggo di pamangan akka hata olo do. Alai di lapangan gabe hata alo. Olo, alo. Olo ninna pamangan. Hape Roma muse tindakan. Alo ninna. Heado songoni didok Tuhan Yesus rupani. Jala didok ma ise doa laki na tutu mangula ula oni ninna. Anggo si hakaani dora madok olo inna hape dang diulahon. Hape anggo siang giani tangayo mananga alai diulahon ibana rupani nadenggan. Olo ninna hape kenyataan alo. Alania kamang doho tamuinang na pasti jo do gumugo hagiu ni dagingon di bagasan nguluta. Bah kasipata talu do hagiu ni toddi. Barita mardonga puda majo pinasahat tu hita. Ditiki madudu calo situa sahalak padita. Takpola pinabua rupane marga aha paditei. Didok nanaing calo situa mangalusi paditei. Dung jolo dipakulingi, di sapa, di pabua, sakap ni huria. Nama nopo tibana rupane dungi dia lusi nanaik calon situa paditei. Dang boy do piaw amang inay bana. Ay juk do piaw mangula na so di halomohon Tuhani. Dia may inna paditay marupani songon na manulikit di patorang amataw na ni maksud na olo do piaw amang marjuji. Dang boy hu persuaday marjuji do piaw inay bana. Olo do piaw markartu. Olo do piaw minum tuak inay bana. Olo do piaw borngin mulak tu jagu doho takana asing. Mungkin nak kaulaun naso di halomoho namang. Terlebih naso di halomoho Tuhani innay bana. Ulang guna minum tuak do da. Dak salah minum tuak. Inna padite. Ibepe minum tuak do inna. Baholan itu tu bahasa sagalas do. Molo tung lobi pe paling do dua. Ayalana di bibeli pe. Didok do minum anggur otik-otik. Alayo otik-otik maksudna unang otik-otik habis sagalas manang habis sabotol inna paditay rupani. Anggo minum tuak darong persoalan. Alayang go siso bertuak ido na masalah inna. Adaw ngamang seneba na rupani. Alani bah say diakiton paditay marupani ibana baroma paditay madok. Bahimat tong dung dipabuamak songoni. Ba asa unang be diulahon amang si songoni tu akari na mangiut calo si tua mamu inama anggo inatai ba ngase mangatian ngalo mo yirwana olo mania nama takon gabe calo si tua asa unang say lau be bana borngin nei asa mu be bana ima di rohani inatai alai satu ujung na rupane dangolo ibana daw ngamang say ninna ibana marupane jol mado piau ninna ibana mamuse. Anggo paditei dangi boto be manangaha alusna dung dido ibana jol mado piau. Di rohani paditei ay molonga situa horoha gabe dang jolma. Manang nagabe suru-suruat do, manang nagabe makhluk lain do nuaing, molonga situa, molonga padita, molonga pangula di porlak ni Tuhani nagabe sojol mabe inna rohani paditei rupani. Alai toy ba mungkin dangido perak
tikina inorahani paditai marupani mula ma paditai alai sai mangingoni ma di bagasan rohani padito jolma do pei benna gak bisa dar paditai bah ena so jolma biau na rohana rupani hamu kadongan tetap do hita jolma te tunga hape ulauta tung laos epurus pe bana tung laos padita guru bibel pro diakone situa evangelis tetap do bana jolma ala itu tu dang jolma biasa biate maksudna dang jolma na biasa mangulahon pardaging be tetap do jolma hitaon holani itu tu hajol mau tai ima jolma naginohan ni todi porbadia hamu kadongan macai torang do didok di bagasa turpukon parasingan ni hagiok ni dagingi dohot hagiok ni todi didok molo hagiok ni daging do namanggu hingoluna bapar daging omma na marhuaso di ibana so na taruh di kicangi alai molo hagiok ni todi do batodi ma na marhuaso di ibana pardaging do di parrohahon akan namangi hutod daging alai todi do di parrohahon aka namangi hutod todi ido didok di ayat 5 molo di Galatia 5 ayat 10 sia 1 ayat 22 jalan ngajuk joto tabige didok songonon alai tadab do parulaun ni daging ima parmainanon hahodaron pargado buson hasi pelebeguon hadatuon parmusu-musuon parbada-badaon pangiburuon rimas-rimas pargutu-gutuon parsalisian partahi-tahion bunu-bunu parmabuhon haormuson jala aka nasumatusi ima pardagingon naunghu pabuan na julu tu hamu songonido nang nuaeng ninna apostel Paulus dang tianon ni akan mangulahon si songoni harajaon ni debata dungi di uduk nai didok alai aka odo parbueni toddi holong doh las niroha dame doh labas niroha habasaron habasaon haporsiaon halabohon dohot hatomanon jadi na duaido songo kau rupani di komparhon hagioti molo hagiot ni daging oma parbuena hagiot ni toddi oma parbuena dungi hamusuod do pak debatado harohaun ni daging hanguluat jala hadameod do anggo harohaun ni toddi hagiot ni dagingi dang olo uduhi tupati ni debata molo Kristus di bagasa kamu mangulu do toddi ala ni hati goran nang temate pamatang ala ni dosai molo maringat toddi di bagasa kamu sadok pangulun ni ido pamatang muna namatei hinorhon ni toddi na mangingani hamu ima akamang dohot tamuinang na taida di bagasa turpuki na dua hagiot manang na dua keinginan ni saling tarik menarik jala tabereng rupani akibatna manang pakorhonna tu dia molo hagiot ni daging tuha matia donaki didokon alai molo hagiot ni toddi nang temate pamatangi panguluon ni toddi ido ibana muse alani tapaluas matoddi i mangula di bagasan nguluta asa di parbue hot toddi i aka parbue na denggan di Galatia 5 ayat 10 adorakso ayat 22 ayat 10 sia 21 22 na ujana kiningani dido apostel Paulus disi marguru tutoddi i mahamu marparange unang pasau tamu hisap-hisap ni dagingi taulahumma aka na pinarbuehon ni toddi i unang tapaloas hagiut ni daging hagiut ni toddi ima tapaloas mangulu di bagasan ngoluta ima na manggohi rohata asa di parbuehoni aka parbue na denggan parbue na tonggi amen martangiang mahita mulai ate madiho Tuhan di hatam na kubigi hami pasu-pasu mai paurato di bagasan rohanami asa di parbueho katami parbue na denggan parbue na tonggi di bagasan Yesus Kristus martangia kami tuho amen.